Salam alaikum, fin de la séance, on va faire le corrigé d'un exercice tiré d'un de vos devoirs de M. Belkhater. Je vais vous mettre le lien les mains d'eux. Ok, nous avons fait un mouchabé d'un autre prof, Younes Baba. Donc, la brise de ce que nous avons fait, nous avons fait un drive. Pourquoi nous avons fait un نتائج اللي غنحصلوا عليها اليوم على هاد التمرين هذا. التمرين الاخر ديال الاستاذ المهدي حتى هو مشابه نفس التقنيات. دونك غنشوفوا التقنيه باش غنخدموا هذا النوع من التمارين. نبداو باول سؤال. alors on considère la fonction définie sur R plus par f de x كتساوي 4 على بي ار طنجون ديال لاغاسين دو اكس بلس 1 موان لاغاسين دو اكس. كالكول ليميت دو اف دو اكس كون اكس تان فيغ بلس لانفيني. alors فاش يكون جيست لو كالكين نتوما ديرو تسريع ديال لا ليكتور دو فيديو سرعة الفيديو باش تربح الوقت. جيت فاش نكون اكسبليكي شي مفهوم ولا اللي ديرو السرعة العادية. الوغ واحد ليميت كون اكس تنفيغ بلوس لانفيني دو اف دو اكس كيساوي لينا ليميت كون اكس تنفيغ بلوس لانفيني دو 4 سور بي arc tangent de racine de x plus 1 moins la racine de x qui est égal à 4 sur je me retrouve après toi le hadi rime clinique par la chicle ouest à la racine de x plus 1 plus la racine de x d'après la partie conjuguée. Donc quand x tend vers plus l'infini hadi il tend vers 0 arc tangent et continue 0 2 en 0 donc arc tangent de 0 t'atteint à 0 4 sur pi t'atteint à 0 donc à la limite que c'est à 0. Mon sujet à l'achat deux a montré que quel que soit x qui appartient à r plus il existe un unique theta qui appartient à un intervalle 0 sur 2 tel que tangent de theta est égal à la racine de x. هاد لي كيستيون اللي كيكونوا كيتعلقوا بمونتري ليكزيستونس تبين وجود واحد الشيء دونك راه لو بلوس فو اون يوتيليز ان تيوريم كتستعمل خاصك تفكر في تيوريم غتستعملو. دونك في هاد الحاله هنا غنفكرو نستعملو تيوريم دو لابيجيكسيون نعتبرو واحد الداله اللي غتكون لا ديفيرونس ديال هادو طونجون دو ديتا موان لاغاسين دو اكس وهاد لاغاسين دو اكس غناخدوه ان اليمون فيكس دو ار بلوس يعني بحال قلتي خدينا لاغاسين دو 2 ولا هكذا وهذا تي كيما كتعرفوا كنعوضوه بلو فاريابل اللي غيكون في هذه الحاله هاد تي طاح نعوضو بشي فاريابل نسميو مثلا هنا تي دونك هذاك تي هو اللي خصو يكون كاين الفاريابل خصو يكون في هذا الانترفال هذا اما هذا اكس غنعتبروه عندي ليمون فيكس دونك ونستعملو نبينو هاد الداله ستريكتومون مونوتون و كونتيني و دونك غتكون الفرق ديالها لو نشوفو نبينو ان زيرو كاين تامل لونسومبل داريفي ديال هاد لا فونكسيون. دونك الوغ سوا كنا ناخدو اكس ان اليمون فيكس دو ار بلس سوا اكس ان اليمون دو ار بلس فيكسي ناخدو فيكسي. الوغ اون كونسيدير la fonction définie donc on a l'intervalle 0 pi sur 2 par donc h de t c'est la tangent de t moins la racine de x. Alors h est continu et il a tout là il est dérivable sur cet intervalle pour h prime de t à tarté comme 1 زائد tangent carré de t مشتقة ديال tangent هي 1 زائد tangent carré de t دونك هذا ان اليمون فيكس غيعطيكم 0 وبالتالي فهاد لا ديريفي اش بريم دو تي سري ستريكتومون سوبيريور ا زيرو دونك اش اي ستريكتومون كروسونت دو سا دو سيت انترفال لا فيغ اش دو سيت انترفال اش دو سيت انترفال لا غادير
H2O تعطيك موال راسين دو اكس، هذا ليمو فيكس. اي ليميت كون اكس تون فيغ بي سور 2 بلس دو اتش دو تي، دونك غتحسبوها ديرو سينوس، يعني غتعطيك واحد سينوس دو بي سور 2 هو واحد، واحد على كوس بي سور 2 ادغوا طبقية مع كبر غيعطيكم واحد على زيرو بلس، هي بلس لانفيني. دونك هذه هي الرياجي une projection de cet intervalle là dans de cet intervalle là dans R plus, dans R plus. Et comme 0 appartient à A, et comme 0 appartient donc à l'ensemble d'arrivée, donc il existe ça le continue et strictement croissante de 0 pi sur 2 vers h de 0 pi sur 2 اللي غتعطيكم قلنا موال راسين دو اكس بلس لانفيني. اي كوم زيرو ابارتيان هاد لانترفال هادي، باسكو هادي سي اون فالور نيجاتيف، دونك زيرو غيكون بين هاد زيرو. Alors, il existe un unique θ qui appartient à l'intervalle 0 pi sur 2 tel que h de θ est égal à 0, c'est-à-dire h de θ est tangent de θ moins la racine de x est égal à 0, c'est-à-dire tangent de θ est égal à la racine de x de le résultat demandé. Donc, c'est un théorème de la bijection. On passe à la question suivante. Prouvez que, quel que soit x de r plus f de x, que c'est une 1 c'est 2 sur p fois a tangent de la racine de x. On va dire que une petite aide. Il a utilisé le résultat de l'obtention. Donc, on a هذا هو الاكسبريسيون دو اف دو اكس، غنلقاو لها واحد تعبير اخر ديال اف دو اكس، يعني نبينو انا كنتسناها هنا، غنستعملو هاد ريزولتا، يعني باغ اكزومبل لا غاسين دو اكس ناخدو بها ب طونجون دو تيتا، وهاد بقى لنا هاد لا غاسين دو اكس بلس ان باش نعوضوها، دونك باش نعوضوها خصنا نعرفو اكس اشنو كيساوي، نبقاو غادي المراحل على هنا. دونك 2b alors soit x un élément de r plus et theta un élément de zéro pi sur 2. Donc on a la racine de x est égal à tangent de θ équivalent à A. Donc recon x qui est tangent carré de θ, yani x plus 1 tangent carré de θ plus 1, yani entre le lion de la racine à la coucher. Donc elle dit que c'est une واحد à la cos carré de θ donc il y a la valeur absolue de A, la valeur absolue de cos θ. Θ qui appartient à l'intervalle positif, au cos de θ, comme θ appartient à cet intervalle positif, donc θ, واحد على cos de θ. Il y a normalement ça, la valeur absolue, mais on a cosinus موجب في هذا الانترفال هذا.
دونك الان نرجع للتعبير ديال هذا، فبالتالي فلا غاسين، دونك لا غاسين دو اكس بلس ان موان لا غاسين دو اكس شنو كيساوي؟ كيساوي لنا واحد على كوس تيتا موان تانجون دو تيتا ايت ايكال ا نحكم المقام كوس هنا دو تيتا هنا تعطيني واحد موان سينوس دو تيتا. كما كتعرفوا هنا راه عندي بعد لارك طونجون ديال هذا التعبير، لارك طونجون ديال هذا يعني خصني نفكر نرجع على دلالات الطونجون، لان الارك طونجون مع الطونجون الا كان الطونجون داك التعبير اللي داخل الطونجون كينتمي للمجال موان بي تي دو بي تي دو كيضرب بجوج كيمشي الطونجون مع الطونجون. هذا هي علاش خصني نكتب هذه بدلالات الطونجون، هذه نخليها هكذا. دونك كيف ذلك خص هذه بعدا باش نستعمل ديال هذيك لي ريغل ترينوغونوميتريك اللي كتعرفو، اثنان سينوس كاري دو تيتا كتساوي واحد موان كوس دو هذه تيتا سيغ دو دو تيتا، و اثنان كوس كاري دو تيتا سيغ دو كتساوي لنا واحد بلوس كوس دو تيتا. يعني خصني باش يمكن لي نستعمل هادو، يعني هاد السينوس خصني هادي نرجعها كوس، كنا خطوة بخطوة، يعني كتساوي لنا هادي واحد موان كوس دو بي سيغ دو موان تيتا، هادي كذلك كوس دونك هادي خصني نغيرها، هي غتولي سينوس باش يكون عندي لو ميم اونغل، ماشي هنا بي سيغ دو موان تيتا وهنا تيتا تاعنا، خاصها تكون بي سيغ دو موان تيتا، دونك هادي كتساوي بي سيغ دو موان تيتا. ايتيغال الان يمكن لي نستعمل هادوك لي غيغل اللي ذكرت بيهم، هادي دونك كتساوي لنا اثنان سينوس كاري دو بي سيغ كاتر موان تيتا سيغ دو، على هادي اثنان سينوس، هادي غنستعمل فيها هادي غنستعمل فيها لا ريغل ديال سينوس، يعني اثنان سينوس بي سيغ كاتر موان تيتا سيغ دو فوا كوس بي سيغ كاتر موان تيتا سيغ دو. جو سامبليفي بهاد سينوس هنا مع دو، هنا غيبقى ما تبقاش او كاري، هادي ما غتبقاش او كاري parce que j'ai fait une simplification, mais c'était juste. Donc, pour le faire, on va prendre sinus pi sur 4 moins theta sur 2 sur cos pi sur 4 moins theta sur 2. Donc, ça oui, tangent. C'est tangent pi sur 4 moins theta sur 2. C'est égal à la racine de x plus 1 moins la racine de x. Donc on a le droit de se faire des temps. دونك وصلنا في الاخر، وصلنا ان لا غاسين دو اكس بلس 1 موان لا غاسين دو اكس كيساوي لنا طونجون دو بي سور 4 موان تيتا سور 2. الان قبل ما ندخل بها اليوم بجوج بالارك طونجون، خصني نتاكد ان هذا التعبير هذا كينتمي لانترفال موان بي سور 2 بي سور 2. Donc, si je fais un petit encadrement, on a θ. Donc, θ, qui est l'intervalle 0, pi sur 2.
Donc, θ sur 2, tous les n sur 4. Donc, je multiplie par moins, adjoint. Zéro. J'ajoute pi sur 2, j'ajoute h, pi sur 4, n a 0, ou n a. Donc, on a pi sur 4 moins θ sur 2, on a inférieur égal à pi sur 4. Donc, quel est l'intervalle d'n moins pi sur 2 sur 2? Donc, une clinique double arc tangent. Donc, bien sûr, là, la quantité conjuguée, elle s'applique à la racine de x plus 1, c'est à la racine de x. Donc, comparément 0, au sera moins 1. Donc, fait de l'intervalle. C'est-à-dire, donc, on trouve l'arc tangent là qui est le tarif. Donc, l'arc tangent à l'arc, c'est-à-dire, tu me dis pi sur 4 moins t sur 2. C'est-à-dire 4 sur pi. Arc tangent. La racine de x plus 1 moins la racine de x. Donc, on va faire un peu de la période de la dernière fois. هنا غتمشي بعد تيتا غيكون هو الارك تونجون هادي تيتا هو ارك تونجون دو لا راسين دو اكس لان التونجون دو تيتا كيساوي لا راسين دو اكس دونك بالتالي فالتيتا كيساوي الارك تونجون دو اكس هاد تيتا هذا كيساوي الارك تونجون دو اكس دونك هنا موان ان دومي Et si je multiplie par 4p, donc 2 ratrtazl, ratprana, au pire ratmji, ratprana, non, random. Donc, à t'attendre, il y a des. Donc, 4fp, c'est-à-dire 4fp. Ratmji, khotwa, khotwa. غتمشي على هاد جوج وهنا جوج دونك غتبقى لنا كتساوي موان دو سور بي ارك طونجون ديال لا راسين دو اكس دونك فريمون اف دو اكس دو اف دو اكس سيتادير هادي هي اف دو اكس كتساوي لنا دونك واحد موان دو سور بي ارك طونجون ديال لا راسين دو اكس. On déduire que tangent de pi sur 2 qui est égal à 2 moins la racine de 3. Donc, ça me donne les deux expressions de f de x. F de x, finalement, ça va être l'eau là. Donc, يعني فينا داركم باش غنعاود اكس دونك عندي هنا جذر بوحدو دونك غنعوض اكس بثلاثة اكس غنعطيه لا فالور دو 3 بما ان اف دي اكس كتساوي ليكسبرسيون وهاد لي زيكسبرسيون غنخدم بيهم جوج يعني 4 سيغ بي دونك هادي سي 2 سي arc tangent arc tangent de, donc là ça tient juge moins la racine de 3 qui s'avait là ouais moins 2 sur pi arc tangent de la racine de 3
راكم عارف لك التورجون ديال راسين دو 3 هو بي وي بي سور 3 هو بي عطينا بي سور 3 ارك تونجون هنا عود هنا 3 اكس ب 3 دونك ارك تونجون ديال راسين دو 3 هو ارك تونجون ديال راسين دو 3 هو بي سور 3 هذه قيمة اعتيادية يعني كنكونو عارفينها دونك نضرب هنا في 4 على بي إلا ضربت كل شيء في 4 على بي دونك هنا غتبقى لي arc tangent de 2 moins la racine de 3 qu'est-ce que ça veut p à la 4 on a beaucoup de p à la 4 on a certainement vraiment p à la 4 là p مع p غيتختزل و الجوج غتبقى عندي p sur 6 غتمشي هاد بي مع هاد بي و جوج مع جوج غتبقى لي دونك هاد نوحدهم المقام غتعطيني 12 3 موان 2 دونك هي بي سور 12 دونك ارك تونجون دونك لقينا هادي بي سور 12 الآن ندخل عليهم بجوج بالهدي عفوا هنا لا غاسين دو تخوا ندخل عليهم بالطونجون هو كينتميو لهداك لانترفال فاش الطونجون بيجيكتيف دونك غادي تعطيني هنا دو موان لا غاسين دو تخوا كتساوي هنا الطونجون دو بي سور دوز دو لو ريزولتا دوموندي Donc, le morceau à montrer que f admet une fonction réciproque f moins 1 définie sur un intervalle j que l'on précisera. Donc, on va utiliser l'expression de. Maintenant, on va utiliser l'expression de f de x. On va f arc tangent de la racine de x croissante. ولكن نضربها في الموضوع غتغلب لي دي كروسون دونك عندنا اف اي كونتينيو 3 دونك عندنا اف اي كونتينيو اي ستريكتومون دي كروسون sur R plus donc elle réalise une bijection de R plus vers F de R plus F de R plus les voir c'est G donc F de R plus غتحسب F de F de 0 غتعطيك واحد ياك F de 0 كتعطينا واحد و ليميت دونك كتساوي لنا ثاني كتساوي لنا بما ان هذيك كرواسون غتساوي لنا ليميت quand x tend vers plus l'infini de f de x ou là f de 0 c'est pour limite donc là c'est un arc tangent de la racine x limite quand x tend vers plus l'infini c'est un pi sur 2 pi sur 2 on droba moins 2 sur pi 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 sur 2 on va faire moins 2 sur P. Donc, on va faire ça.
دونك غتعطينا موان زان، موان زان واحد موان زان هي زيرو. دونك جي زيرو اف دو ان اف دو زيرو حسبناها لقيناها ان. دونك جي دابا نحسبو اف اف موان زان. دونك التالفة اف موان زان غتكون عندنا من لقينا من الزيرو ها غتكون دون اخ بلوس. الوغ بوغ سولا سوا اكس كي ابارتيان هاد لانتيرفال هذا زيرو ان اي اكغيك ان اليمون دو لونسومبل داريفي ديال هاد اف موان زان اللي راهنا غيكون كينتمي لار بلوس. بالتالي اف موان زان دو اكس ايتيغال ا اكغيك ايكيفالونت ا f de y est égal à x équivalent à. Donc on a d'abord comme h une fonction parce que nous assez parce que nous do l'expression dire f moins 1 parce que l'expression que nous avons là l'expression là par exemple. Donc هذا نخدمو بهذا لان هذه x كي نهي التعبير واحد تاع كاين لا غاسين دو اكس يعني يسهل التعامل معها. مرة اخرى راه كاين ارك طونجون ديال لا غاسين دو اكس بلس 1 موان لا راسين دو اكس. اذا عندك اكس في جوج الاماكن دونك من الاحسن نتعاملوا نخدموا بهذه يعني ان موان دو سيغ بي ارك طونجون ارك طونجون ديال لا راسين دو ايغريك كي يساوي لنا اكس ايكيفالون ا دونك غتولي عندي دو سور بي ارك طونجون دو لا راسين دو ايغريك كي يساوي لنا ان موان اكس. دونك نضرب في بي سور دو دونك كتولي عندي هنا ارك طونجون la racine du y qui est égale p sur 2 moins x moins p sur 2 x c'est arc tangent du y équivalent à arc tangent de la racine du y on a p sur 2 دونك هي تبقى هكذا موان بي سور دو اكس. دونك الان ندخل بالطونجون على كلا التعبيرين يعني هاد اكس بما ان اكس هاد اكس كاين في لانترفال هذا 0 1 غديروا ان كادغومو اكس كاين في عند لانترفال غتوجدوا ان هاد التعبير كاين في لانترفال وهاد هذا التعبير هذا كاين في لانترفال اللي فيه طونجون بيجيكتيف. دونك انا باش نربح شويه الوقت ثم ديروا التقطير بين التقطير. دونك غتبدا من اكس سكريبت موتيبيغ 0 ان فيغ ايكال 1 و تبقى ماشي حتى تلقى في داك الانترفال انت غتكتبهاش بينا حنا جبت باش نربح الوقت. دونك غتعطينا ندخل بالطونجون عليهم هذا اوتوماتيك ما ندخل عليه بالطونجون ما كيطرحش مشكل هذا اللي دونك الا دخلنا يساوي لنا الطونجون ديال هذا التعبير هذا بي سور دو موان بي سور دو سو اي دو اكس اللي هو كيساوي هذا شنو كيساوي نستعمل لي ريغل ديال الطونجون يعني كيساوي لنا واحد على طونجون ديال بي سور دو اكس. بالتالي في اكس نرفع كل شيء وكاري كيساوي هذا التعبير وكاري
tangent au carré de pi sur 2x. Donc, f moins 1 يكون, f moins 1 تكون. Donc, f moins 1 تكون من قلنا من domaine de validité de la roi 0 1 dans R plus le 4x be 4x بواحد على tangent carré de pi sur 2x. Donc on passe aux questions, aux autres questions. Donc, à la question 4, donc 4, alors soit x, un élément de R plus, on va résoudre l'équation. On doit montrer qu'elle est admise une seule solution. Alpha. Donc, on considère. Là, on l'a directement. On considère la fonction g définie sur R plus par f, donc g dx, f de x moins x, c'est-à-dire f de x. Il y a 4 moins 2 sur pi arc tangent. Il y a la racine x moins x. Donc, elle est continue sur R plus ou strictement décroissante sur R plus. On va calculer g de l g de r plus va trouver à 0 qui est l'ensemble d'arrivée de l. Et donc elle est juste ça met juste le théorème de la bijection. Donc elle est une bijection de r plus vers un intervalle qui est 0, donc d'où 0 admis un unique antécédent avant. Là, juste pour gagner du temps, la bijection peut justifier que had alpha donc est entre 0 et 1. Donc, le produit interne va strictement négatif. Donc, donc on a f de x واحد on a g de x il y a واحد moins 2 sur p arc tangent de la racine de x moins x. Donc g de 0 qui est servi 1, donc strictement positif. Et g de 1 en effet g de 1, donc arc tangent de 1 voit pi sur 4, pi sur 4, qui est moins 2 sur pi fois pi sur 4 moins 1. Donc elle dit 1, 1, donc pi à 2. Donc, moins 2. Moins 2, c'est strictement négatif. Donc, d'où g de 0 fois g de 1 strictement inférieur à 0, donc d'après le théorème des valeurs g continue sur cet intervalle 0. Donc d'après le théorème de valeur intermédiaire, il existe un alpha qui appartient à l'intervalle ouvert 0 1, tel que g de alpha est égal à 0.
مروا الأسئلة اللي ربما يكونوا جداد بالنسبة لكم، هما بحال هذا السؤال خمسة أ montrer que quel que soit x qui appartient à l'intervalle r égale plus une f de x plus f de 1 sur x est égal à 1. Alors soit x un élément de r étoile plus on a f de x plus f de 1 de x est égal à 1, équivalent à f de x 1 moins 2 sur p arc tangent de la racine de x plus 1 moins 2 sur p arc tangent de 1 sur la racine de x moins 1 égale à 0. Là, c'est l'équation. نبينو انها العد كل سوا اكس دو ار بلس هذه اف دو اكس بلس اف دو ار دو اكس اي تيغال ا، يعني نبينو ان هاد لك لونسومبل دو سوليسيون ديال هذه هو ار تو تونتي ار ايطوال بلس ار ايطوال بلس بلس دونك هذه شنو غتعطيني 2 موان 2 سور بي جو فاكتوريز بار 2 on a dit arc tangent de la racine de x plus arc tangent 1 sur la racine de x bien que ça soit 0 quel que soit x de r étoile plus équivalente à je peux simplifier par 2. Là, ici, ça va me rester 1 sur 1 sur P. Donc, là, on sait que quel que soit x de R étoile plus, on a arc tangent de T plus arc tangent de 1 sur T est égal à P sur 2. Il n'y a qu'un T appartient à R étoile plus. Donc là, je peux mettre t, voilà la racine de x. Donc ici, ça va me donner quoi? Pi sur 2. Non, non. On a fait un peu même que je n'ai pas fait هنا غتبقى هاد جوج، علاش عندي واحد زائد واحد جوج موان زان، هادي يعني واحد غي تسامبليفيا مع واحد، دونك هنا هاد الواحد وهنا جوج، دونك هنا اللي غتبقى، دونك هادي لقينا كتساوينا بي سوغ، دونك بي جو سامبليفي باغ بي دو دو، دونك هادا كيساوي ليكسبرسيون كلها كتساوي واحد، إيفالونت أ أن موان أن إيتيكال أ زيرو، سو كي توجور فغي. Donc, je suis par les équivalences successives, on se trouve un résultat vrai. Donc, quel que soit x qui appartient à r étoile plus, on a f de x plus f de 1 sur x est égal à 1. Après, la table, j'avais comme le moment de la question. Des techniques. Dernière question. 5b. Calculer les limites suivantes. Limite quand x tend vers 0 plus de 1 sur x fois f de 1 sur x. Donc est égal à limite quand x tend vers 0 plus la réconnaissance de x. F de 1 sur x, donc réconnaissance de quoi? Moins 2 sur p arc tangent 1 sur la racine de x. Donc, est égal à la limite quand x tend vers 0 plus 2. Faut un carte. Ben, l'x n'est pas le même. L'x n'est pas le même d'abord. Arc tangent de x plus arc tangent de 1 sur x est égal à pi sur 2. Quel que soit x de r étoile plus. Donc, l'idée est que l'x n'est pas le même. Je vais vous dire que l'x n'est pas le même. L'x n'est pas le même. Pi sur 2
fois 2 sur p. باش يمكن لي نعمل بهذا 2 سور بي اللي عندي هنايا، موان ارك تانجون دو 1 سور لا راسين دو اكس، دونك لو تو سور اكس est égal à la limite quand x tend vers 0 plus. Donc ici je facteur par 2 sur p. 2 sur p. Donc on a à prendre des facteurs de p sur 2. Moins arc tangent de 1 sur la racine de x. Donc le 2 sur x. Donc est égal à la limite quand x tend vers 0 plus. Donc de 2 sur p. Donc, il y a comme arc une catartine arc fois arc tangent de la racine de x, le taux sur x. Donc, x, donc, la racine de x fois la racine de x. Donc, il y a comme arc une par changement de variable, mettre arc tangent de t sur t quand t tend vers 0. Donc, ça va me donner 1. Ou 2 sur la racine de x, limite quand x tend vers 0 plus de 2 sur la racine de x, 2 sur la racine de x fois p, donc à la tartine plus l'infini. Donc à la limite, ça oui, plus l'infini. Donc, limite 3, limite quand x tend vers 0 plus de x, fois f moins 1 de x. Donc, quelle serait limite quand x tend vers 0 plus de x fois f moins 1 de x. F moins 1 de x, on a 1 sur tangent carré de p sur 2x. Donc, est égal à la limite quand x tend vers 0 plus de 1 sur x fois donc, on a ce qu'on a dit 2 sur p x à la tangent de p sur 2x le tout au carré. Donc, on a x ou on a dit sur x, on a dit p sur 2. Tiens, on a dit p sur 2. Pi sur 2. Donc pi sur 2, Radjilenaya. Pi sur 2, donc il y a 2 sur pi. Donc, cette limite, limite usuelle va être comme 1, va être comme plus l'infini. La limite quand x tend vers 0 plus de 1 sur x, ça va vous donner plus l'infini. Donc, c'est un plus 1. Donc, merci pour votre attention et la prochaine chaîne. Timrin, l'expression les mêmes techniques, les mêmes choses qu'on a déjà faites.